Hemprek aphuthak nangli Hemprek aphuthak nangji dura mu pen neli than-etlo ke. Memorandum pidunpo Team Karbi Anglong pen. Ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang si urhi pensi upo number one ke autonomous state aphuthak lo. Bad baki development alam si pidunpo. Amahang kethek ani puta amahang kethek alun, arnam alun he. Lasi lunji. Lasi lun. Kacharhe lun e lun le ke. Lasi son thakthak lo peace and development. Mane song throk atum non Karbi Anglong along monsam dotanglo. Monsam ave te development ke do thekthelo. Si first ke monsam do nangpo ajoine si 2021 September tarik 4 arni Delhi rongsopi along song throk atum pen chetoklo mati di. Bangso aning kangsam pensi itum chophalo, lake purely government program lapen theklonglo hadak scheme phli ilitum bangsi foundation stone ta mele kanglo. Si Prime Minister le kanglo pulote lake high institution kelongledetji alam ta ave lapen ilitum ke kopai pusi chipu nangji. Pini pirthe angbong pen number one a-leader Modi. Laso abangphu si Karbi Anglong along kevang pu abangke Karbi Anglong arat tame aning samlo lapen chehoklo lapen alangli speech along tame aning nangkangsam ong si emotionally si kisuman alam ke alangli nungje kang nangkoklo. Lasi Hemprek apharman ke itum ke chesong bom lang mati. Narendra Modi vang-etlo, amat nungje kang kedet putang ilitum approve ma kali. Itum akemang lake chesong pon bom nang. A-platform do, apor do. Apor do. Di, a-platform lapen apor ateng pensi ilitum kachesong abang ke pon bom nang. Lasi Karbi Anglong arat aphan tame neli choningrilo, dak ke kemanghuji athai ave. Matro isi hini political party a-leader atum non MAC election nangle ajoine si rat aphan pamanghuji pu ajoine si Modi ke Hemprek alam nungje kang kedet pu alam si nungje chot. Lapen itum hanghe ke. Mane APHLC inut banghini leader atum pi pusi Hemprek khang pring pu. Netum khanghe ma aphansi hangri pulo netum pu. Di, jok aphan ta pupe, hang nang, hang rapet nang pusi pulo netum ke. Chethak jam nanglo, hang rapet nang. Common issue pina ke lake. Karbi Anglong arat a-issue, Karbi akhei issue pina ke. Klem rapet nang pusi netum ke appeal bomlo. Pachenlo, chelo.